Mutegeri oro TV atuchokere karogono karangu karinde ugutatiria au kabere mabisa borithi ni bareketie kugwata mwiri jura jukuthuganirwa ni jwa mutu tigina batmiriti wandamiano mwiri jura bagwatete murone jwanithi mwiri jojo jugwatikanite jwikiri nkuniene na jorikiri maiga kenda jorokera na jutikiarikie kwerere gurura roje kamando wa borithi wa Muthambi nwe John Olemanei na arikithĩtie nteto iji na kuga ichunche bingi biri amwe na ituro kiongo na bingi ni bigwatikanite akwi na ara muthaganiria wa unyomo bubu arereka kwithirwa na arakitie mwanki ntuko yeguru Mati Mugambi gatutariria Muthenya we munthi uri wa iri aturi bambaritie giankanja na borichi bagicigo mbunge kia Maraha wa benjirite bobi guchwana na mwiriti wa na batimiriti wa Ndamiano. Muthenya we goro batindĩtio gũkũra tuga borichi baraukana nyama induge iria irarĩ gachuriani nyombani ya muthuganĩrwa James Mũrĩmu wa Mĩrĩti. Kidogo ilitupatia wasiwasi kuweza kuelewa kana kwamba ni nyama ambapo ni ya kawaida labda ya mnyama fulani ama ya ng'ombe, maana kijana alikuwa haelezi. Muthenya we munthi gachaitire borichi na nkinya aturi bararingaria bakenunkagira abantu onthe bagukinyira indi barethira inuku bia ichunche mwanya tabura mugongo nthuno biero na nkinya mara urujeni rwa muro wanithia kube na ara muthuganirwa James Mũrĩmi abuite mwanki goro mbere ya kugwatwa. Waliweza kuona kitu kama matumbo fulani ikielea kwa maji, na moja kwa moja wakati walipokwenda kuigusa wakapata ya kwamba kulikuwa na gunia ilikuwa chini ya maji, ilikuwa imewekwa sehemu fulani ambapo za nyama ya mwili ya mtu, na walipoiopoa na kuitoa moja kwa moja kutoka kwenye ile mto, tulikuja kugundua kwamba ilikuwa ni mabaki ya mtu. Kuna sehemu ya mguu moja, kuna mkono, kuna mgongo, kuna matumbo, kuna baadhi ya vitu ambapo kuna. Munene wa borichi kiri sub-county ya Muthambi twe John Olemanei augite kiri uchoi na unjurania bunthe bararikana na nguo na nkinya iratu bia makobokobo bira bikwirikana ibia Mĩrĩti bire na ndamu na bakuraitharaitha barethira kiongo kirawa nakio bagwitigia ikia Mĩrĩti gitari na nyama gikirigarige na mwanki. Kulikuwa na fufu ya kichwa ama skull ilikuwa imefukiwa katika ile nyumba ya kijana mahali kulikuwa karibu na sufuria, na tukapata gambut ambapo walikuwa wanakisia kwamba ni ya mzee pamoja na funguo yake, na ile gambut zilikuwa na damu. Gutwika mona gutinda na kurauka gwegoro gutire gintu baraomba kuona kirinyani kia muthemba kana mbankaira gutwika no gichunche gia gatagate kia mwiri kia Mĩrĩti kironekanite goro. Borichi barauga bagachokera kenda kuringa na kuruta ruji rura rwikirinyani kugutigira bakuraitha bantu onthe na bwatongoria bagichiacha bakimenagirio nto bobo. Suspect uba gwatete batikarithi nwe wenka agwatware antu bainya gwabaka gweta nteto nkinya gweterwo kwina antu batethanagia nwe na nyama iwarite ethoga kwina antu arumitie nuntu gucamacama ni guretaga nteto nuntu tote utururwa ni muntu enomo na mtote kuona emuruku kiongo kogu ni untu kumurukia kiongo kogu ndekiuga antu betu bonde bara bakumari bakura mauntu mama tafadhali nkubaromba batige mbari rengi aturi banture ni agiankanja baraba kugwetendia bakinyete mpige na kirigaro na baro na nyogwaya na kuga ibakumakaka na mukuruju aritwe muntu mwaka na indungurumu ya antu bakore antu mbarinu atumba kwithirwa arite nyama iu arite maguru monde na kariangia kiongo na karianjara tunyamutu tuoneka atithwa arite uno kana in case guketho kwina antu bakumutetheria kuria muntu ingana muliro muntu aritethe ni akonania ni untu ana rutharingi ithu tukumenya kana kwina antu momo magigwa mana riwa thirikari ni kwenda icuthiria untu ucio tumikia na Mĩrĩti ati ruthirwa mibango no ile ya mathiko kende kia te mwijua kiripotera Werũ Njuma kuma gicigo mbunge kia Maraha mbitagwa Mati Nimo.